Канал Алимы Шамильского района представляет. ГӀадатлъун битлъун буго цо диналда тӀад чӀарав, мисалалъ, муридасеха яс кьеян индал абун батула, гьев кив дила хӀалтӀула вугев, чӀумалги сверун гьес яшав гьабуларин. Ригьин гьабулаго цебе дин гурищ цӀехезе кколеб? БитӀараб бугоха, битӀараб буго, дин цӀехезе ккола тӀоцебесеб иргалда. Дин цо щибаб жоялъул гӀурхъи рагӀал букӀуна. ГӀурхъи рагӀал букӀуна. Цо кӀудиясухъ вачӀанила абун бицуна цо чехал. Гъос кӀудияс гьикъуна гъосда мун кив хӀалтӀулев вугила абун. Гъос абун буго жив хӀалтӀулев гьечӀин. Щайила абураб мехалъ гъос абун буго жиндайинха хури бихьанин цо беца хӀинчӀгиха, канлъи бугеб хӀинчӀги. Гъоб беца хӀинчӀалда боржизе кӀоларелъул гъоб букӀанин жиндирго гъоб рукӀниб. Гъоб канлъи бугеб хӀинчӀалъ боржизеги боржун, балагьун гъолъи хӀутӀ-хъумур рукӀунарищха цо кванагъван жо. Гъовги балагьун, бецалъе бащдаб жоги тун унаанин жиндирго гъобе. Жинда ракӀалда кканин, гьагъаб бецаб хӀинчӀ Аллагьас хьихьулеб мехалъ, живищ хьихьиларойилан абун, гъолъ хӀалтӀулел гьечӀилан абунила гъос. ЦӀодорлъи кколаро гъосул. Гьанчинги кӀудияс гъосда абунила, дуда мунго бецалъул бакӀалда щай вихьарав, гъол боржанхъулелъул бакӀалда щай мунго вихьичӀев, цогиялги кваназаризего. Гъодинлъидал жибго хӀакъикъияв унго-унгояв муридги вугонани, гьев чияс гьикъизе бегьилароха гьеб гьединаб жо. Щайгурелъул Аллагьас тӀаде росун руго халкъ хьихьизе. Нилъер иман гьечӀолъиялъ руго нилъ нилъеда тӀамун. Масала, чияс, масала, нилъеца гьабураб лъимер нилъеца рехун толареб мехалъ, Аллагьасищ лагъзал рехун телеб? Амма бездельник вукӀунарищха? Бездельник, гӀададисев бездельниклъунги чи вукӀине бегьуларо. Гьеб жо гьикъи гуро, тӀоцебесеб иргалда гьикъизе ккола иман, Аллагьасукьа хӀинкъи, гьанчи хадусел руго, цинги нахъа хӀинкъизе ккола. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.